I did ask the Indian leaders, how is it possible to be b'simcha always? The Rebbe said, you should know that the neshama of the Yid is a chelek elokam mimal mamish. So in that, that being so, how is it possible not to be b'simcha? In other words, Rebbe turned it around completely. You are by nature a more you know, melancholy type of person. You have to bear this in mind at all times, to, to be b'simcha, and for that reason. ס'איז דאך דא כמה אופנים וויאזוי צו דינען דעם אייבערשטן, ס'איז דאך דא אבער דער דרך המלך, דער עבדו הוי' בשמחה, בשעת מ'איז מוסיף אין שמחה אין די אלע ג' קווים פון תורה עבודה וגמילות חסדים, וואס תורה פסק'נט אז ס'דארף זיין כל מעשיך ובכל דרכיך, ווערט דאס אויכעט א טייל פון עבודת השם, פון לשם שמים ודעיהו, דארף דאך דאס אויכעט זיין אין אן אופן פון שמחה. איך האב געשריבן פארן רעבן אויף דף הצלחה, אין א נייס וועי הי טאלד מי דער שוד בי בשמחה, קיינער נעמט נישט אין אכט אז ס'דא א דין אין שולחן ערוך וטוב לב משתה תמיד, וואס מענטשן האלטן קאכן זיך נישט אין די הלכה, אז ס'שטייט אין שולחן ערוך וטוב לב משתה תמיד, דאס מיינט אז א איד דארף על פי הלכה זיין אלץ בשמחה. מאכט נייע וויין, נייע וויין געמאכט. און כמעט דארף מען א נייעם חיבור זיין איז א באזונדערע זאך, זיין משמח אלוקים לעמו, און דערנאך מאכן זיי מיט זיך שמחה זיך זעצן לערנען, איז נישט נאך א סיום נאך א ספר. אור החיים איז דער טייטש אז דאס א וועג אזוי צו לעבן, דער מסיים דעם חלק פון אור החיים וטוב לב משתה תמיד, דארף מען באווייזן א ביישפיל פאר די תלמידים ווי אזוי א איד איז אלעמאל פרייליך דערפון וואס ער איז א איד, דאס אליין איז שוין גענוג, במילא ווערט ער עבודת השם בשמחה. My mother was here and she told דעם רעבן like מיר זענען דעם רעבנס סאלדאטן. אלעמאל האב איך געזאגט דעם רעבן אז מיר זענען דעם רעבנס סאלדאטן און מיר זענען אין רעבנס שליחות און מיר וועלן טון וואס דער רבי זאגט און דער רבי האט פרייליכע סאלדאטן. Like you know, a soldier has to be קבלת עול but it should be בשמחה. זה אומר שהעבודה, איזה שלא תהיה, באיזה אופן שלא תהיה, השטימונג, הגישה, צריכה להיות לעשות את הכל מתוך שמחה ולא רק מתוך קבלת עול. וזה מה שהוא דרש, לעבוד בשמחה בכל מצב שהוא. ווען מיין מאן זאגט בעט נישט פסח זיין געזונט צו שטארק גיין כוס פאר דעם רבין געגאנגען כוס של ברכה, זענען זיי געווען ביידע געפאסט און מיין מאן אומעדיג און איך בין געווען אין א ווייבערשער שול, האב איך געזען האט דער רבי געמאכט פרייליך און מיין מאן געווען אזוי ליכטיג געווארן אזוי, דער רבי געווען אזא התקרבות. ווען די Jew became joyful, it is a good recipient for additional blessings for God Almighty for his joyful life. אט דעמאלט ברענגט דאס ביי אים צו שלימות אין עבודת השם, ווארום שמחה פורץ גדר, אז דאס איז מבטל און פורץ די גדרים און די הגבלות וואס ס'קען ביי אים זיין מצד די עניינים פון שכל אדער אנדערע חשבונות, וואס אט דעמאלט ווי ער זאגט אין זוהר כגוונא ווי מ'איז עובד השם בשמחה, איז אט דעמאלט איז מען אויכעט מעורר די השפעות מלמעלה אויכעט בשמחה, אז ס'ווערט אויכעט פון די חסדים מוסתרים ווערט דאס אויכעט טוב הנראה והנגלה, הטוב לנו תפתח, א טוב אין אן אופן וואס ער איז מעורר שמחה. די ווארט האט דער רבי אבער קען מען הערן אלע ענינים און מה אכפת לי דתי און אסתתי. טוב איז וואס וואס איז שוין דא. די גאנצע צייט פארגעט ער פארן אויף די פאר די גאנצע ענין אפילו אויף די תיקון און און זעצן בי בשמחה צו ליגן אין פרייליכע ענינים דברים המשמחים אונזער לעבן. שהיו לי ניסיונות בעבודה וכולי, אז באתי לרבי. קצת פרקתי מעל ליבי. הרבי הסתכל עליי, והוא אמר, אומר, אצלך צריך להיות שביום סגריר תהיה בשמחה כביום שטוף שמש. וואס דאס איז דעמאלט ווען די עשר כוחות הנפש שטייען בשלימות, דורך דעם וואס זיי זיינען דורכגענומען מיטן רצון אמיתי און מיט דעם תענוג אמיתי, וואס אט דעמאלט איז אויכעט די עבודה מיט די כוחות פנימיים בשלימותה. The Rebbe writes to my father that Simcha is able to change a person's entire perspective. Simcha can, can lift up a person, that if we do things through Simcha, it, it helps the, the work, it helps the avodah, it helps the, the way in which it's done. The Rebbe goes to the point where saying that those who have a shaykhus with me, those who are connected to me, when they're besimcha, it's poil and it causes me to be besimcha as well.